Вӑрнар тӑрӑхӗ ял хуҫалӑхӗпе промышленноҫе ӑнӑҫлӑ аталантаракан районсенчен пӗри. Ҫавӑнпа ку муниципалитетӑн майӗсем те анлӑрах. Ҫакӑн пирки республика Пуҫлӑхӗ йӗркеленӗ анлӑ канашлура сӑмах пычӗ. Леонид Петров тӗплӗнрех. Кӑткӑс ыйтусем тавра калаҫиччен Михаил Игнатьев йӑлана кӗнӗ йӗркепе вырӑнти предприятисем йӗркеленӗ куравпа паллашрӗ. Унта вӑл тӗрлӗ продукципе, вӗсен хакӗпе кӑсӑкланчӗ. Чӑваш Ен ертӳҫи Вӑрнар районӗ тӗрӗс ҫул-йӗрпе аталаннине палӑртрӗ. Кунта ял хуҫалӑхӗпе пӗрлех промышленноҫ ҫулран-ҫул вӑй илсе пырать. Сӗт туса илесси иртнӗ ҫулхипе танлаштарсан 6% ӳснӗ. Ҫавӑн пекех выльӑх-чӗрлӗх тата чӑх-чӗп ӗрчетессинче кӑтартусем лайӑхланнӑ. Кунта, паллах, хресченсем патшалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курнин витӗмӗ пур. Иртнӗ ҫул районти 33 хуҫалӑх 94 миллион тенке тивӗҫнӗ. Пӗр ҫын пуҫне туса илекен тупӑш 6,5 тенкӗпе танлашнӑ. Ку кӑтартупа Вӑрнарсем республикипе виҫҫӗмӗш вырӑнта. Чӑваш Республикин глави Вӑрнарсене тӗллев лартрӗ. Ҫитес ҫулта ҫав кӑтартупа пирӗн пӗрремӗш пулмалла тесе. Ну, шанатпӑр ӗнтӗ, вӑл ӑна ҫитме май пур. Мӗншӗн тесен юлашки ҫулсенче питӗ нумай инвестици кӗрет Вӑрнар районӗнче. Ял хуҫалӑх предприятийӗсем аталанаҫҫӗ тата предприниматель йышӗ те ӳсет. Иртнӗ ҫул район тӗрлӗ вунтӑватӑ программӑна хутшӑннӑ. Вӗсене пурнӑҫа кӗртме 636 миллион тенкӗ явӑҫтарнӑ. Унпа пӗрлех 17 инвестици проектне ӗҫе кӗртнӗ. Вӑрнарсем ҫакӑнпа лӑпланасшӑн мар. Кӑҫал муниципалитетӑн тепӗр 15 программине хутшӑнма тӗллев лартнӑ. Выльӑх-чӗрлӗхе аталантармалли тӑхӑр инвестици проекчӗ хатӗрленӗ. Ҫитменлӗхсем те, паллах, пур. Ҫурт-йӗр тӑвасси чакнӑ, ҫавӑн пекех обществӑлла апатлану тытӑмӗнче тӑрӑшуллӑрах пулмалла. Ларура пӗчӗк тата вӑтам бизнеса аталантарасси, шалӑва ӳстересси, налук пухасси пирки ҫивӗч калаҫу пулчӗ. Вӑрнар тӑрӑхӗнче 5 000 ытла ҫын район тулашӗнче ӗҫлесе пурӑнать. Ҫавна пула вырӑнти хысна ҫулсерен 47 миллион тенкӗ ҫухатать. Ҫӗр участоксем пур. Паянхи куна Северодва кӗтмен участоксем. Вӑл участоксене эпир шанса тӑратӑп кӑҫалхи ҫулсем кӗтсе пӗтереҫҫӗ тесе. Жилищно-коммунальнӑй хозяйствӑра кӑлтӑксем пур. Вӗсене татса парса пӗтермелле. Но ял ҫыннисем паянхи куна ҫул тунине курса тата ытларах ыйтаҫҫӗ укҫа-тенкӗ ҫул-йӗрсе туса парса пӗтермешкӗн. Эпир пӗр ҫулта туса пӗтерейместпӗр, ҫавӑнпа та кӑҫал 5 миллиард, пӗлтӗр 5 миллиард уйӑрнӑ. 2019 ҫулта 5 миллиардан кая пулмасть. Ҫавӑнпа та ҫулсерен эпир пурнӑҫ шайне лайӑхлатнӑ ҫемӗн лайӑхлатса пыратпӑр тесшӗн. Республика Пуҫлӑхӗ Вӑрнарсем умне ҫурхи ӗҫсене вӑхӑтра тата паха ирттерме тӗллев лартрӗ. Район аталанӑвӗшӗн уйрӑмах тӑрӑшса ӗҫлекенсене Хисеп хучӗсем парса чысларӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Анастасия Евгеньева, Игорь Ульянов.